Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa berkumpul mensyukuri nikmat Allah dengan mempelajari ilmu-ilmu Allah atau ngaji kitab hadis Tangkihul Qaul. Mudah-mudahan ngaji kita adalah ngaji yang Allah berkahi dan Allah ridhoi. Seperti biasa sebelum ngaji kita tawasul dulu kepada para mu'alifil kutub la rati nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la rati jabil anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wa syuhada wa sholihin khususan la rati nabil khadir al islam nabil Musa al islam khususan la rati la rati jami mu'alifil kutub surati mu'alif kitab Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantan wa Syekh Jalaluddin Abdurrahman Ibn Abdullah. Atina hati syaulillailahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wakrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wasahillana abwaba fadlika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utaibab asati sukang kaping 6 iku fi fadilatil wudu'i ing dalem mertelake fadilai wudu. Qala dawu sapa nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa paene wong iku tawaddoa lamun wudu sapa man li sholati krana arahe salat fa ahsanatu bagusake sapa man al wudu'a ing wudune sumaqoma tumuli jumeneng utawa ngadeg sapa man ila sholati maling salat fa innahu monggo temen setune man iku yakhruju metu sapa man min khati'atihi saking keluputane man kaya miwaladathu kaya ulih nglairake ing man sapa umhu ibune man. Hadis yang bab yang nomor 6 dalam kitab Tangkihul Qaul ini menerangkan fadilahnya wudu. Cuma sebelum kita membahas fadilahnya wudu kemarin, fasal yang kemarin menerangkan fadilahnya iman. Ulasannya iman itu 2 bagian, rong sigaran 2 bagian. Sebagiannya sabar dan sebagiannya syukur. Jadi nek jenengan pengen sempurna imane kudu duwe sabar dan selalu bersyukur. Sabar apa? As-sabru ngindal musibah. Sabar ketika nampa bilahi atau ujian. Ngendikane Gusti Allah, innamal mu'minuna idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah dia ketika terkenai musibah maka dia akan mengucapkan sesungguhnya kami dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akan kembali kepada Allah. Artinya sabarkan, sabarkan, sabarkan. Kita semua dari Allah akan kembali kepada Allah. Bab yang selanjutnya ialah bab yang nomor 6 yang bab yang ke-6 dalam kitab Tangkihul Qaul menerangkan fadilahnya wudu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang wudu karena mau menjalankan sholat kemudian orang tersebut membagusi wudunya, memperbaiki wudunya. Kemudian setelah itu orang tersebut
berdiri untuk melakukan sholat, maka sesungguhnya orang tersebut itu keluar dari semua dosa-dosanya seperti hari dia dilahirkan oleh ibunya. Jadi nek jenengan bakdo wudu arep sholat terus memperbaiki wudune, terus kemudian jenengan menjalankan sholat, maka jenengan sudah terbebas dari dosa-dosanya seperti jenengan baru dilahirkan ibunya. Nah, ini fadilahnya wudu. Nah, banyak sekali fadilahnya wudu. Ini baru satu hadis. Hadis yang kemudian ialah waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa baene wong iku tawadhu alamun wudu sapa man li sholati krana arahe nglakoni salat, li sholati krana arahe nglakoni salat wa sholalan salat sapa man kafara mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah dzunubahu ing pira-pira dosane man ma ing dosa bainahu kang iku ing dalem antarane man wa baina sholati lan ing dalem antane salat al ukhra kang meneh alati ya dzunub taliha kang nyela-nyelani utawa ngiring-ngiringi sapa ya lati ing salatul ukhra. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang wudu karena mau menjalankan salat, maka Allah melebur, menghapus dosa-dosanya di antara salat dan salat yang akan datang. Jadi nek jenengan salat wudu karena salat maghrib, maka dosane jenengan dilebur di antara ketika melakukan salat dosa lagi di antara salat maghrib kepada salat isya, itu Allah ampunkan dosa-dosanya. Apalagi kita nggak melakukan, artinya kita benar-benar ngaji. Biasanya maghrib sampai isya kita isi dengan mujahadah. Jadi terus gimana kalau gitu? Itu jadi aset jenengan. Waduh baik, kenapa kita harus mengumpulkan aset banyak, mobil banyak, rumah banyak? Kenapa? Padahal itu nantinya kita tinggal mau bikin aset yang banyak untuk akhirat. Karena mungkin hari ini kita melakukan dosa 10 kali dan kita melakukan melakukan satu amalan yang menjadikan dosa ini Allah hapus, tapi besok artinya lebih, bahkan sudah menghapus dosanya tapi masih lebih amalan bagusnya, tapi besok kita melakukan dosa 50 kali, cuma melakukan amal yang bisa menghapus cuma 10 kali. Itu kan butuh. Mulane butuh kita beramal. Amal itu ngaji ki ora engkulah aku asin nom masih cilik asit urung tua urung wayahe. Tidak ada tidak wayahe, karena ketika Allah berkehendak ora nom ora tua ora cilik ora gede, Allah akan ambil kapan saja. Jadi nalika kula panjenengan oleh hidayah gelem ngaji ini, itu di Lauh Mahfudz jenengan sudah tertulis. Wa may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sebenarnya dari dulu jenengan sudah dari umur 4 bulan dalam kandungan ibu sudah dipilih nang Gusti Allah untuk menjadi orang baik. Tapi geneng biyen orang ngaji, orang mondok, orang ngaji, bahkan mung kerja ketemune kok ngaji sekarang. Ya itu hidayah masuknya sekarang, karena setan selalu menghalang-halangi, bikin was-was. Kalau kamu kerja nanti kamu kalau kamu ngaji nanti kamu nggak kerja, kalau nggak kerja kamu nanti nggak makan, nggak dapat upah, nggak dapat gaji, kamu dipecat. Nah, ini was-was. Tapi ketika kita sekarang ngaji segitu, masya Allah, engkau ono pahalane ngaji, ono pahalane rekoso. Tahu rekoso nggak? Rekoso itu susah. Ono pahalane susah dewek, gegere lara, bengkek itu. Nah, mula Gusti Allah ki maha membagi upah, di mana Allah tidak akan mendolimi diri kita. Allah wa ma zalamahumullah walakin anfusahum yadlimun. Allah tidak akan mendolimi. Nek hakin jenengan dapat, yang jenengan akan dapat sesuai janji Allah. Jadi nek misalkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda seperti ini janji Allah, karena ini wahyu. Kanjeng Nabi tidak akan mengucapkan seperti ini kalau itu bukan wahyu, cuma bukan termasuk Al-Qur'an. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa baene wong iku nama lamun turu sapa man ngala wuduin netepi ing atase wudu
Wa'at rokahu tumulin nemuni ingman utawa nusuli ingman apa al mautu mati fitil kalailati ing dalem mengkono-mengkono wengi wa huwa utai manindallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah iku syahidun wong kang mati syahid. Barang siapa yang tidur terus dia dalam keadaan wudu kemudian dia meninggal ya benar. Tidur itu membatalkan wudhu, tapi ketika dia mau tidur dalam keadaan suci atau wudhu, kemudian dia meninggal, maka munggu Gusti Allah ini namanya syahid. Jadi ono syahid dunya, ono syahid akhirat, ono syahid dunya akhirat. Kalau ini namanya syahid akhirat, syahid akhirat. Karena tidak ada yang tahu. Mungkin bahkan saudara jenengan nggak tahu kalau jenengan itu dalam keadaan suci atau dalam keadaan berwudhu. Nah ini Allah maha tahu, oh ini hambaku dalam keadaan suci. Maka dia dibilang syahid mungguih Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana imu te wong kang turu atahiru kang suci itu berarti sing duweni wudu, iku kaso imi kaya wong kang puasa alqa imi kang jumenengi wengi, kang qiyamul lail. Ngendikane Kanjeng Nabi, barang siapa yang tidur dalam keadaan suci maka dia seperti orang yang puasa yang qiyamul lail atau salat malam. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa paene wong iku tawaddoa lamun wudu sapa man ngalat tuhrin ing atase suci kutiba mongko den tulis lau kadhe man apa ngasru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Barang siapa yang wudu, masih punya wudu kok wudu lagi loh maksudnya. Dia masih belum batal wudu lagi, maka dia ditulis dengan 10 kebagusan. Nah, termasuk nuwun sewu lah. Rahasia ekonomi kene itu ketika saya mau pulang pesantren itu diwasiati 3. Diamanati 3, jekelen 3 perkara, insyaallah uripmu nang endi ora kurang sandang pangan. Siji daimul wudu, melanggengkan wudu. Saya melanggengkan terus, tapi kalau pegang orang ya itu aja. Tapi kalau saya hadas, saya masuk kamar mandi maka saya wudu. Tapi kalau saya pegang, masalahnya setiap pegang wudu. Ada orang yang risih juga dengan air, ya kan? Nah itu kadang yang penting ketika saya hadas saya wudu. Ketika satu beda rombongan biasanya saya wudu lagi. Beda rombongan loh dalam megang pasien dalam pengobatan. Nah ini 1 daimul wudu, melanggengkan wudu. Yang kedua daimul jamaah, melanggengkan jamaah. Kelihatannya Mbah Halim ora tahu mau masjid itu. Enggak, saya dulu ke masjid tapi ya ini. Tapi insya Allah saya langgengkan jamaah di rumah sama istri. Yang ketiga daimul mujahadah. Nah mulai ini resep ini sudah terbukti. Saya mau hidup di luar negeri, di mana berapa negara lain nggak kenal saya. Saya bukan orang yang sekolah tinggi, tetap diterima. Dan di situ pun menjadi sumber kehidupan atau rezeki kami. Nah, itu karena resep ini sudah terbukti mujarab, maka saya tularkan. Tidak modal, tidak apa, ya kan? Ini saya sampaikan, nah ini wudu santan. Insya Allah saya tidak meninggalkan jamaah, insya Allah saya tidak meninggalkan mujahadah, insya Allah, kecuali udzur syar'i yang benar-benar itu pun insya Allah tidak. Selama kita masih ini kita tetap mujahadah dan jamaah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la sholata ora ana salat iku sah. Utawa ora ana salat iku sah liman kaduwe wong la wudu kang ora ana wudu iku maujud lahu kaduwe man wala wudu alan ora ana wudu iku sah liman kaduwe wong lam yadhkur kang ora nyebut utawa nutur sapa man ismallahi ing asmane Allah alaihi ing atase wudu. Jadi tidak ada namanya salat sah kan. Wa kullu ma yutawassalu bi ilal wajib wa huwa wajib. Wudu itu aslinya enggak wajib, tapi karena wudu ini untuk menyempurnakan perkara yang wajib, maka jadinya wajib.
Karena tidak bisa sholat itu tidak sah. Lah ini dalilnya. La sholata liman la wudu'a. Tidak ada sholat sah bagi orang bukan sempurna lagi. Tidak ada sholat itu sah. Sholatnya orang tidak sah ketika dia tidak wudu. Dan wudunya orang juga tidak sah ketika dia tidak menyebut nama Allah. Mulanya biasanya Bismillahirrahmanirrahim. Ini kemarin sudah saya praktekkan kan waktu Safinah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang salah nih orang. Ini udah bersih dulu. Baru mengadangi banyu nawaitul wudu'a li raf'il hadasil akbar asghari fardholillahi ta'ala. Itu bahkan masih di muka aja masih kebagian Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Jadi niat itu selesai dimulainya ketika membasuh muka dan masih dalam keadaan basuh muka, niat itu sudah selesai. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari. Nah, ini enggak di sini selesai. Niat itu di sini selesai terus masih doain ya Allah bersihkan atau putihkan wajah hamba di mana di hari wajah pada hitam gitu loh dan wajah pada putih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wudu'u ta wudu iku syatrul imani setengah iman tuh. Kanjeng Nabi Muhammad bersabda lagi bahwasannya wudu adalah setengah daripada iman. Nek dengan wudu berarti setengah iman wis, duwe iman lah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sih? Sibghatul wudu itu. Sibghatul wudu'i utawi asale wudu iku marrotun saambalan. Faman mongko utahe sapa baene wong iku tawadhu alamun wudu sapa man marrota ini kelawan rong ambalan kana mongko ana iku lau kadue man ana apa kuflani apa ya kowe kuflani apa kaflani atau kuflani tiklan loro minal ajri saking ganjaran. Waman utai sapa paene wong iku tawadhu alamun wudu sapa man salasan kelawan tolong ambaran wa huwa utawi wudu iku wuduul anbiya'i wudune para nabi mingko bli saking sedurung ingsun. Jadi Kanjeng Nabi ngendika bahwasannya wudu itu seaslinya satu kali. Cuci muka satu kali, cuci tangan satu kali. Tapi ketika jenengan ambil wudu sampai 2 kali, maka jenengan punya 2 pahala. Maksudnya tikelan pahala walak-walik ono pahala. Lan di kapan jenengan kok wudu nek sampai 3 kali, maka itu namanya wudune para nabi sedurunge Kanjeng Nabi. Mula ikilah ulama-ulama kayak Imam Syafi'i, ulama-ulama kita, ulama-ulama salaf kita benar-benar memperhatikan kenapa enggak ngambil fadhailul amal yang paling tinggi gitu loh. Nah, fadhailul amal yang paling tinggi. Engko nek ora perlu wudu ping 3 sepisan wae, ya memang benar. Tapi ada fadhailul amal. Jenengan ben koyon wudune para nabi sebelumnya Kanjeng Nabi gitu loh. 1 kali sah. 2 kali 2 pahala, 2 tikelan. Nah, kalau 3 kali namanya wudul anbiya. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layak balu orang nerima sapa Allah Gusti Allah salata ahadikum ing salate salah suwijine ira kabeh ida ahdasa ing dalem nalikane hadas sapa ahad ing dalem nalikane hadas sapa ahad utawa batal hatta ya tawaddoa sehingga wudu sapa ahad. Jadi Allah tidak akan menerima salatnya orang yang punya hadas sehingga dia berwudu. Nah, ini jelas banget tadi. Bahasanya wudu bukan wajib, tapi karena untuk menyempurnakan sesuatu yang wajib maka wudu menjadi wajib. Karena sholat tidak akan sah tanpa wudu, dan wudu juga tidak akan sah kalau nggak menyebut nama Allah. Mula Bismillahirrahmanirrahim. Biasakan Anda baca Bismillahirrahmanirrahim. Awal surat Fatihah. Bismillah serukno wae, aja gengsi.
Setan wedi banget nek Fatihah dibaca itu setan malah nek jenengan weruh setan nek weruh setan wah bocor kepalane nek Fatihah dibaca. Aja meneh nek macane ana bismillah krungu. Nek ora ana bismillah iku setan padha bocor mlayu. Iku temenan. Silakan hadisnya sahih. Nang tafsir-tafsir Quran itu disebutkan bahwa surat Al-Fatihah itu bisa membawa orang yang membaca itu ke surga. Mulane setan wedi banget. Percuma aku goleng ganggu kayak ben zina, ben nglakoni maksiat besar. Ketika baca surat Al-Fatihah tetap orang yang membacanya nanti tetap dituntun ke surga Allah. Nah itu setan klenger kuwi, temenanan klenger. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al wudu tai wudu iku ngalal wudui ing atase wudu, jenengan punya wudu kemudian wudu lagi iku nurun cahaya ngala nurin ing atase cahaya. Jadi ketika jenengan punya wudu terus jenengan wudu lagi itu dua cahaya, jenengan punya dua cahaya. Nurun fauqa nuri ngala nur atau nurun ngala nur atau nurun fauqa nur. Jadi cahayane loro. Nek jenengan 3 kali wudune lus 3 kali, itu wudul ambiya. Nek 2 kali oleh rong tekelan. Nek 1 kali tetap sah. Wa bismillahirrahmanirrahim al-babu utai bab asa bingu kang kaping 7 iku fi fadilati siwaki ing dalem fadilah utawa kautamaane siwak, ing dalem mertelaake kautamaane siwak. Qala dawuh sapa Nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rok ngatani utawi rong rekangat bisiwaki kelawan siwak iku khairun luwe bagus min sabngina tenimbang 70 apane rok ngatan rakaate bi ghairi siwakin kelawan tanpa siwakan. Bab alhamdulillah kita sampai bab yang ke-7. Berarti kita malam ini mau ngaji 2 bab. Nanti sih mau ini 2 bab. Bab yang ke-7 itu menerangkan fadilah atau keutamaan siwakan. Siwakan kisikatan. Sikatan. Qala an-nabiyyu raqataini bisiwakin khairun min sab'ina raqatan bi ghairi siwak. 2 rakaat ngendikane Kanjeng Nabi, 2 rakaat yang dengan memakai siwak maka lebih bagus daripada 70 rakaat yang tidak pakai siwak. Kalau dulu itu siwaknya ini iki. Siwaknya itu pakai kayu garu. Kayu apa ini? Kayu apa? Kayu apa ini? Arok. Kayu arok. Ini kelebihannya ialah kayu ini kalau kita pakai semakin dipakai semakin meling. Dan siapa yang sering memakai begini maka dia tidak kena gigi bolong. Dan kelebihan yang lainnya ialah ini tidak akan bau jegudale kula panjenengan, tidak akan. Baunya wangi baik, enggak akan. Dan semakin dinggo ini contoh, ini yang dipakai tuh meling. Ini bukan dicat, ini asli. Ini meling. Nah, ini yang belum dipakai. Ada yang modern. Ini karena nang masjid-masjid di kota-kota ini modern, dibikin kayak sikat, malah ora enak. ora enak ini modern. Ini sama ini kayu garu. Ini kayu apa? Arok ini. Siwak. Nah, ini kalau Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ini memang makainya seperti ini. Mulon di kapan jenengan ngesuk oleh jajan seperti ini, di pasar baru juga banyak. Asli sama. Di pasar baru banyak di Mahmud banyak. Ini kelebihannya ialah di mana jenengan memakai ini, insya Allah tidak akan lubang giginya. Terus gusinya dipelihara dari bakteri. Asal setiap mau ini. Cuma kadang-kadang yang di pinggirnya risih klotak gitu. Kadang-kadang risih. Nah ini yang mesti jenengan kalau mau siwakan ojo pas lagi gue umpetan. Gitu. Masalahnya wis ngadeg arep kancane wis Allahu Akbar klotak. Risi. Iya. Jadi ini pakai ini. Nah, ini nang masjid-masjid di kota-kota, ini permintaan masjid kota-kota ini. Ini persis sikat. Tapi malah angel. Enak yang kayak gini.
original memang asli. Nah, wong kadang-kadang ngeliat sing ora asli kuwi. Terus nang Amerika nang wong-wong modern diganti nganggo sikat iku. Tapi insyaallah sama. Tapi jangan sikatan gigi dulu menjadikan orang di pinggirnya nyaman, itu kan melihatnya juga nyaman gitu. Nah, mulane tapi yang disebut di sini adalah memang pakai ini. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasawwaku padha siwakan sapa sira kabeh, fa inna siwaka mongko temen sutune siwak iku mutahhiratun nyuciake lil fammi maring cangkem. Ya ora, iku mutahhiratun nyuciake lil fammi maring cangkem, mardhatun tur ngridhoake li rabbi maring pangeran. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, siwakanlah kalian semua karena siwak itu mensucikan mulut tuh kan, mensucikan mulut, bersih. Mutahhiratun itu bersihake, nyuciake, mardhatun tur menjadikan ridho Allah. Kepriye ora ridho wong kancane tanggane maksudnya kanca salate ora mambuhen. Memang dijaga dari bau mulut. Tapi saya dulu tahu over. Ini tidur saya ini terus tak kemu ternyata terus sariawanen. Apa-apa kene 200.000. Jangan melewati batas. Saya pernah dulu, pikirku ben ora kenang lara untuk tak dalai kanan kiri ngene. Sariawanen masyaallah. Iya Pak, tenan nang kancane ndarani gadile dawa temen balim. Jadi apa-apa tuh 200.000 kaya jenengan wudu. Ini kan ilal mirfaq kok ini maring kene iki sikut loro, kok tekan kene. Ini namanya melewati batas. Wudu segini kan, ini dicenceng sama ini pupune kedon, lah melewati batas. Jelas 200.000. Aku membuktikan siwak ini bagus. Ketika kita melewati batas, mau tidur siwakan wis nang kancane ndan metu gadile ngono. Ndarani antu maning. Tapi tenan iki kula. Semenjak itu ora wani maning. Terus akhirnya malah macet enggak pakai siwak lagi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitatun utawi 6 iku min sunanil mursalin, setengah saking pira-pira tindak lampahe para rasul, pira-pira rasul. Al haya'u siji isin, wal hilmu lan aris, wal hijamatu lan cantuk, wasiwaku lan siwakan, watak tiru lan nganggo wangi-wangi, wata'at turu lan nganggo wangi-wangi, wa qasratul ajwaji lan akeh pira-pira bojo wedon. 6 perkara itu min sunanil mursalin, setengah dari tindak lampai para rasul. Pertama malu, dia harus punya malu. Yang kedua hilmu, aris itu ya aris, domai ya meneng bae orang lawan, aris jenenge. Wal hijamatu cantuk itu nanti banyak, cantuk cutat, cantuk bungkem. Sekarang cantuk itu modern ya kan, yang pakai yang bagus ini. Ada yang ahli doa, didoain terus disuntik, diambil. Yang kena cuma darah itu aja, darah yang hitam, atau kalau kolesterol ya kayak nanah gitu. Yang ini enggak keluar. Jadi bekam, kalau sekarang bahasanya bekam, cantuk itu. Bekam itu nanti cantuk cutat, cantuk bungkem. Itu macam-macam lah. Sekarang yang paling bagus tuh Pak, Bapak sakit apa? Kaki. Langsung cuma didoain itu kakak
kakak seperguruan ya, senior kita tuh ada di Magelang. Cuma didoain bapak sakit kepala terus kerjaannya tiap hari sakit kepala. Cuma didoain aja di ini disuntik diambil. Itu yang kena hitam. Seret langsung hitam, langsung hilang sakit kepalanya. Kalau mau berobat di sana. Kalau yang sakit kaki ya langsung diambil seret. Itu ada alumni Tegalrejo juga. Dulu saya pesantren, dia bagian kayak gitu, cuma karena beliau di dalam kiai jarang, kadang-kadang santri ora do wani, kurang wani lah. Padahal beliau sangat fair, terbuka siapa saja. Tapi kadang-kadang segen tuh santri. Akhirnya ngeleti sing ora patek pinter. Ngeleti aku sing ora patek pinter. Jadi terus yang ketiga, yang keempat siwakan, yang ketiga pakai siwak, yang keempat memakai wangi-wangi, dan yang keenam ya, keenam satu haya izin, malu, dua aris, tiga berobatnya dengan cantuk atau bekam, yang keempat siwakan, yang kelima memakai wangi-wangi selalu. Kalau para rasul itu pasti pakai wangi-wangi, tapi kadang-kadang sekarang itu kita serba bingung. Orang kadang-kadang yang mau muntah itu loh, kadang-kadang yang kambuh akhirnya asmane. Nah, mulane ya lihat-lihat. Kalau minyak wangi ora apik temenanan ojo lah. Kadang-kadang ada yang kambuh tuh, yang kena asma tuh kambuh. Dan yang keenam punya istri yang banyak. Setuju ya, istri yang banyak. Ini mah istrinya banyak. Jadi kalau kata yang ahli-ahli itu ya, kalau kita istrine mung siji eman-eman supite. Eman-eman supite. Tapi agi gue langsung tak ketok tikuse, ya susah. Agi mikir tok wis langsung tidur lagi. Ya itu kalau istrinya banyak berani berarti lanangnya hebat, asal iso adil. Cuma kalau dilihat dari hadis-hadis Kanjeng Nabi tentang istri-istri, tentang mengundi, sebenarnya Kanjeng Nabi seperti mencegah tapi bilhal, kilo aku rasul mulu, udu sembarangan rasul lo, imamul mursalin. Iku serepot iki lo, bojone garwane cemburu, ada cemburu. Sampai terciptalah banyak sekali hadis ifki. Hadis ifki itu kalau sekarang ya hoak. Ya karena itulah. Memang dalam Al-Qur'an walayaj'alallahu fi rajulin qalbaini. Allah tidak akan menciptakan dalam dada manusia itu dua hati. Tetap kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling cinta tetap karo Khadijah. Menyebut nama Khadijah baik, sampai ketika Khadijah sedok Kanjeng Nabi sedih, Masya Allah. Wis ngono perang, Sayyidina Hamzah yang selalu melindungi pamane Kanjeng Nabi, yang selalu melindungi pun sedok melih di bulan yang sama. Terus putrane sedok, pokoknya intinya banyak kesedihan di bulan itu. Akhirnya nang Gusti Allah dihibur dengan Isra Mi'raj. Dihibur itu Isra Mi'raj itu menghibur Kanjeng Nabi, tapi memang mau memberi tugas yang berat. Nah, sholat 50 waktu itu tugas sangat berat sekali, tapi ditawar sampai 5 waktu. Nah itu jadi ketika Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu garwane sedo, Khadijah sedo nyebut terus, dan kesedihannya Kanjeng Nabi Masya Allah, sampai Aisyah pun negur, kurang apa aku Kanjeng Nabi gitu loh. Ya nggak bisa tetap, karena memang jenengan mbok duwe bojo loro telu ya ukur gawe ikuan ompro dantok sing keloro ketelu. Sayange nang sing pertama. Tetep aja wani-wani lah, nek ora wani mah ya. Kalau takut jangan berani-berani, kalau berani jangan takut-takut. Yo siapa yang berani yo? Berani. Nek nang komandoku ta wani bae Pak. Tetep wong wedon kok gari nangis tok leleh. Nek wis. Tila. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salah satu utawi perkara telu iku wajibatun perkara kang wajib ngala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam al ghuslu siji adus yaumal jumati ing dalem dina Jumat wasiwa kulan siwakan wa masutibi lan demek wewangen wangi-wangian. 3 perkara yaitu wajib bagi orang muslim, yaitu mandi hari Jumat, pakai siwak dan memakai wangi-wangi. Maksudnya wajib ki mungguh laulaan asyuka mungguh Kanjeng Nabi ki orang memberatkan, jenengan diwajibke pakai siwak, diwajibke pakai apa? Pakai minyak wangi dan diwajibkan mandi di hari Jumat. Hari Jumat yang ora junub ya ora adus. Lah iya, dina Jumat yang ora junub ora adus. Kok ora adus sih wong ora dinai mombong. Wongane ora dinai. Tapi nek dinai gasik kae. Ini kelalen urung niat Jumat, Mak. Aduh, ya tanduk ya, Mak. Ya nek sing guyu ya sing krasa. Di belakang tuh. Faqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Thayyibu mangen-mangen ana sira kabeh afwahakum ing pira-pira cangkeme sira kabeh bisiwaki kelawan siwakan. Fa innahu mongko temen setune famun utawa cangkem iku tariqul Qur'ani darane Qur'an. Ngendikane Kanjeng Nabi wangi-wangi pakai wangi-wangi lho wangi-wangilah mulutnya karena mulut itu adalah jalannya Al-Qur'an. Kuke pranti mulane tadi saya ngomong tidak akan bau ini, tidak akan bau jegudale akeh pol ora mambune kayu lagi kembali. Nah ini antiknya ini. Jadi mulut pun akan terhindar dari bau tidak sedap. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahima melasi sapa Allah Gusti Allah al mutakhallilina ing wong kang padha nyela-nyelani kabeh min ummati saking umat ingsun fil wudu'i ing dalem wudu wa ta'ami lan mangan. Maksude jenengan apa Gusti Allah mengasihi orang yang nyela-nyelani kanggo siwakan lho. Jenengan bar makan mau wudu berarti antara makan dan wudu itu disela-selani lah. Ya disela-selani itu karo siwak kuwi. Disikat gigi lah. Kalau habis makan mau wudu disunahkan sikat gigi dulu. Itu aja intinya seperti itu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la takhallalu aja nyela-nyelani sapa sira kabeh bil asi kelawan apa sih ya? Asik ya. Apa ya? Asi itu apa ya? Warnanya kayu wangi. Bil asi kelawan apa ya? PR lah ya. PR. Orang ngerti makna niki malah. Bil asi asun apa ya? Mana tengahnya. Wa sajarun ngatrun berarti kelawan kayu garu. Wa sajarun ngatrun arroihah berarti kayu garu. La tahol lalu aja nyela-nyelani sapa sira kabeh bil asi kelawan kayu garu waroihanu lan kayu wangi
wal qasbulan pring fa innahu mongko temen setune tahil iku yurisu marisake top apa ya tahir al akilata ing lara untu al-akilata ing lara untu. Jadi jenengan tidak boleh memakai siwakan nganggo kayu garu, terus kayu sing wangi, terus pring tuh bambu, karena itu bisa mendatangkan sakit gigi. Jadi memang kayak sate itu kadang sebenarnya bukan dagingnya tapi pringe. Nalika pembakaran dagingnya benar-benar kurang matang itu pring itu ada racunnya, kadang-kadang ada yang terus kena masalah infeksi atau apa. Jadi jenengan tidak boleh siwakan dengan sembarang siwak berarti. Contoh kayu yang wangi selain ini kayu garu atau bambu. Podo-podo kayu tapi bambu itu bisa mendatangkan sakit gigi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatun utawi sak salatan bisiwakin kelawan nganggo siwak iku khairun luwih bagus min sabngina penimbang 70 apane salatan salate bi ghairi siwakin kelawan tanpa nganggo siwak. Tadi hadis pertama itu ya. Jadi salat yang memakai siwak satu kali salat yang memakai siwak itu lebih bagus daripada salat 70 kali yang tidak pakai siwak. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majala ora gingsir-gingsir sapa Jibrilu malaikat Jibril, ora gingsir-gingsir iku yusini wasiat utawa awe wasiat sapa Jibril ing ingsun bisiwaki kelawan nganggo siwak. Hatta khosyitu sehingga wedi sapa ingsun ayat rudanna ing yen to rontok apa asnani pira-pira untuk ingsun. Jadi selalu wasiat malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi sehingga untuk memakai siwak sampai takut nek untune sampai padha rontok gitu loh. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umirtu den perintah sapa ingsun bisiwaki kelawan nganggo siwak hatta hiftu sehingga wedi sapa ingsun ngala asnani ing ngatasi pira-pira untuk ingsun. Kanjeng Nabi dan diperintah selalu memakai siwak sehingga Kanjeng Nabi itu takut kepada gigi-giginya. Maksudnya tuh sampai ada rasa takut apa ora rontok malaikat Jibril ki engko nek aku nganggo siwak terus gitu loh maksudnya. Diperintah terus apa enggak rontok gigiku apa enggak rusak malah kalau pakai siwak terus gitu loh. Padahal enggak. Ini maksudnya kita diyakinkan gitu. Aku juga sempat berpikir seperti ini dulu gitu loh. Tapi nyatanya gigiku malah langgeng gitu loh maksudnya. Sebenarnya seperti itu. Jadi Kanjeng Nabi kan wis maha pirsa maha tahu pasti kok umatku ana sing takut seperti aku gitu loh. Maka dijawab karo Kanjeng Nabi. Saya juga takut sampai kalau nanti gigiku pada rontok gitu. Karena selalu diwasiati terus malaikat Jibril, Muhammad ya Rasulullah, pakailah siwak itu loh. Hadis yang menyuruh pakai siwak kan banyak, ini cuma baru sedikit gitu loh. Ini menangkis keraguan-raguan kula panjenengan yang mungkin akan timbul. Apa kalau siwakan terus ngene apa malah ora rotok gitu loh. Contoh tadi saya dipanjer ngono dikum ternyata sariawan. Dadi jenengan aja wani-wani ngekum ya. Sariawan. Ya kira cukup sekian, mudah-mudahan bermanfaat gitu. Esok mudah-mudahan kita dikasih panjang umur yang lebih berkah sehingga bisa menghadiri lagi, ngaji lagi. Mudah-mudahan manfaat dunia akhirat. Monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inni istauda'tuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya minda hajati ilaihi walatunsihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diputar.